Por fin. At last. Por fin. Gracias por explicarme por fin por qué la gente me toma por un idiota. Thanks for having explained to me at last why people take me for an idiot. Gracias por explicarme por fin por qué la gente me toma por un idiota. Y And Laura es muy simpática y amigable. Laura is very nice and friendly. Laura es muy simpática y amigable. Pero, But Pero, Él quiere un café sin leche, pero yo lo quiero con leche y azúcar. she wants a coffee without milk, but I want it with milk and sugar. ella quiere un café sin leche, pero yo lo quiero con leche y azúcar. No obstante, However, No obstante, la amo. No obstante, no podemos estar juntos. I love her. However, we can't be together. la amo. No obstante, no podemos estar juntos. Más tarde. Later. Más tarde, regresaré más tarde. I'll return later. regresaré más tarde. En consecuencia, Consequently, En consecuencia, El celeste es el color del cielo, y en consecuencia, también del mar, los lagos y ríos. Light blue is the color of the sky and, consequently, is also the color of the sea, lakes, and rivers. el celeste es el color del cielo, y en consecuencia, también del mar, los lagos y ríos. Tal como, Just like. Tal como. la situación es tal como la han descrito. the situation is just like it was described. la situación es tal como la han descrito. Muchas veces. Often. Muchas veces. he estado en España muchas veces. I have often been in Spain. He estado en España muchas veces. Con todo. Still. Con todo, Hemos tenido muchos problemas. Con todo, hemos progresado. We have had a lot of problems. Still, we have made progress. Hemos tenido muchos problemas. Con todo, hemos progresado. En lugar de, Rather than. En lugar de, El valor de un hombre reside en lo que es en lugar de lo que tiene. A man's worth lies in what he is rather than what he has. el valor de un hombre reside en lo que es en lugar de lo que tiene. Por, For. Por. me encanta el agua de Jamaica por su sabor. I love hibiscus water for its flavor. me encanta el agua de Jamaica por su sabor. Pronto, Early. Pronto. llegarán pronto. They'll arrive early. Llegarán pronto. El siguiente año. The following year. El siguiente año, Me mudaré de casa el siguiente año. I will move out the following year. me mudaré de casa el siguiente año. No me he enterado de nada. I didn't understand a thing.
No me he enterado de nada. Lo siento, pero no me he enterado de nada. ¿Podrías hablar más despacio? Sorry, but I didn't understand anything you just said. Could you speak more slowly? Lo siento, pero no me he enterado de nada. ¿Podrías hablar más despacio? Ayer. Yesterday. Ayer. El accidente ocurrió ayer. The accident happened yesterday. El accidente ocurrió ayer. Al mismo tiempo. At the same time. Al mismo tiempo. Estudiaba al mismo tiempo que yo cocinaba. He was studying at the same time I was cooking. Estudiaba al mismo tiempo que yo cocinaba. De repente. Suddenly. De repente. ¿Por qué él dejó la ciudad tan de repente sigue siendo un misterio? It is still a mystery why he suddenly left the town. Porque él dejó la ciudad tan de repente sigue siendo un misterio. De todas maneras. All the same. De todas maneras. Quédate. De todas maneras, todos somos responsables. Stay. We are responsible all the same. Quédate. De todas maneras, todos somos responsables. Aún así. Still. Aún así. Yo entiendo tu punto de vista, pero aún así no estoy de acuerdo. I get your point, but I still don't agree. Yo entiendo tu punto de vista, pero aún así no estoy de acuerdo. También. Two. También. Yo quiero aprender a bailar salsa también. I want to learn to dance salsa, too. Yo quiero aprender a bailar salsa también. Después de. After. Después de. Sin duda debes de estar agotado después de trabajar todo el día. You must be worn out after working all day. Sin duda debes de estar agotado después de trabajar todo el día. En medio de. Midst. En medio de. Es una pena que algunas personas mueran de hambre incluso en medio de la abundancia. It is a pity that some people starve to death even in the midst of plenty. Es una pena que algunas personas mueran de hambre incluso en medio de la abundancia. A gusto. At ease. A gusto. Me siento bastante a gusto entre desconocidos. I feel quite at ease among strangers. Me siento bastante a gusto entre desconocidos. También. Also. También. Esta moneda es muy antigua. También es muy rara, hay solo 10 iguales en el mundo. This coin is very old. It is also very rare, there are only 10 like this one in the world. Esta moneda es muy antigua. También es muy rara, hay solo 10 iguales en el mundo. Ya. Already. Ya. Cuando llegué, él ya se había ido. When I arrived, he had already left. Cuando llegué, él ya se había ido. Además. Moreover. Además. Las manzanas son ricas y, además, saludables. Apples are delicious and, moreover, healthy. Las manzanas son ricas y, además, saludables. A ver. Let's see. A ver.
Veamos qué hay para cenar, me muero de hambre. Let's see what's for dinner, I'm starving. Veamos qué hay para cenar, me muero de hambre. Neither. Ni. No pude ni confirmar ni desmentir la noticia. I could neither confirm nor deny the news. No pude ni confirmar ni desmentir la noticia. Específicamente. Particularly. Específicamente, Este juguete fue diseñado específicamente para niños de 2 años. This toy was designed particularly for 2-year-old children. Este juguete fue diseñado específicamente para niños de 2 años. En fin. All in all. En fin. El día estuvo lleno de tareas, pero al menos cenamos juntos en familia. The day was full of chores, but at least we had dinner together as a family. el día estuvo lleno de tareas, pero al menos cenamos juntos en familia. Asimismo, Also. Asimismo. Necesitamos terminar el proyecto. Asimismo, deberíamos llamar al cliente. We need to finish the project. Also, we should call the client. Necesitamos terminar el proyecto. Asimismo, deberíamos llamar al cliente. Es decir, In other words, Es decir, en otras palabras, no te olvides de llamar a tu madre para su cumpleaños. In other words, don't forget to call your mom for her birthday. En otras palabras, no te olvides de llamar a tu madre para su cumpleaños. Hasta. Until. Hasta. no puedo ver la película hasta que los niños se duerman. Can't watch the movie until the kids are asleep. no puedo ver la película hasta que los niños se duerman. De repente, All of a sudden, De repente, Juan dejó de hablar de repente cuando María entró en la habitación. Jack stopped talking all of a sudden when Mary went into the room. Juan dejó de hablar de repente cuando María entró en la habitación. A diferencia de, In contrast to. A diferencia de. los peces abandonan sus huevos, a diferencia de los pájaros, que alimentan y protegen a sus pequeños. fish abandon their eggs, in contrast to birds, which feed and protect their young. los peces abandonan sus huevos, a diferencia de los pájaros, que alimentan y protegen a sus pequeños. Eso. Like I said. Eso. lo repito, cierra la puerta con llave antes de salir. I repeat, lock the door before you leave. Lo repito, cierra la puerta con llave antes de salir. Antes de ayer. The day before yesterday. Antes de ayer, Mis amigos y yo estuvimos aquí antes de ayer. My friends and I were here the day before yesterday. Mis amigos y yo estuvimos aquí antes de ayer. Luego, Then, Luego, Me levanté y luego me duché. I woke up and then I took a shower. me levanté y luego me duché. Por consiguiente, Consequently. Por consiguiente, has trabajado todo el día y por consiguiente deberías descansar. you have worked all day, consequently, you should rest.
Has trabajado todo el día y por consiguiente deberías descansar. Por ejemplo, For example, Por ejemplo, Vendemos artículos de papelería, por ejemplo, lápices, bolígrafos, cuadernos y papel. We sell stationery, for example pencils, pens, notebooks and paper. Vendemos artículos de papelería, por ejemplo, lápices, bolígrafos, cuadernos y papel. Por eso, Therefore, Por eso, estaba enfermo, por eso no pude ir a la fiesta. I was sick, therefore I couldn't go to the party. estaba enfermo, por eso no pude ir a la fiesta.